Venˇbaˆ hpehˇ sheˍ, pawehˇ haꞈ te sheˍ. Teˇ pawˆ htaˇ, tawˇ paˍ chi te leh, awˬ pa teˇ g'aˇ cawˬ heˆ, awˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ ce, yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ heˆ leh, hk'e ve awˬ pa geh chi parable mehˍ, chi Yeˍsuˆ yawˇ tawˇ paˍ haˉ te heˆ mehˍ. Hk'e ve awˬ pa teˇ g'aˇ cawˬ sheˍ awˬ k'o, yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ heˆ, teˇ nyi gaˬ leh awˬ yaˇ paˍ naˍ baˬ two teˇ maˬ awˬ pa k'oˆ e leh, ngaˬ pa awˬ nu suh ve ve, nawˬ ve estate teˇ hpaˍ, nawˬ ve property teˇ hpaˍ, nawˬ ve home teˇ hpaˍ ngaˬ haˉ pehˍ leh ngaˬ ve haˉ pehˍ tuˬ ngaˬ shiˍ chehˇ chaw mehˍ. Hk'e ve a meh nu a ngaˬ nu geh maˇ chehˇ lawˬ. Leh ngaˬ haˉ teˇ hkiˇ pehˍ leh ngaˬ viˉ ve teˇ hkiˇ taˍ ve leh ngaˬ viˉ pehˍ hk'e te ngaˬ yuˬ leh k'ai hoˆ, nu geh maˇ chehˇ lawˬ k'oˆ ce. Awˬ pa liˇ no problems. Yawˇ teˇ hkiˇ te leh, pehˬ ve teˇ hkiˇ awˬ taˍ haˉ ve leh teˇ hkiˇ awˬ naˉ maˬ piˇ leh, property ve shawˍ hawˉ leh, hpu yuˬ ve leh, hpaw ve ce mehˍ. Awˬ pa geh maˇ chehˇ gaˇ, boring, stay without dad. He doesn't want to stay anymore. So give me my share of property. Like the dad divided two, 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 okay? Hk'e te awˬ yuˬ leh k'ai ve sheˍ leh, ha lehˬ bon hkawˇ maˇ kaˇ kiˇ lo, Christian ve activity maˇ cawˬ kiˇ lo, bon maˇ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ kiˇ lo, pehˇ viˉ mehˆ ve sheˍ yawˇ hpaw ve leh, hpu k'oˆ ve leh, kanˉ paw hk'aw kiˬ ve leh, yawˇ tawˇ sheˍ, chi caˇ ve lehˬ ngaˬ lehˬ piˍ hoˆ, hk'e leh awˬ ngaˬ lehˬ ngaˬ awˬ to lehˬ, piˍ sheˍ leh dawˇ leh, k'oˆ ve leh, maˇ awˬ maˇ yaw leh, hkawˇ maˇ awˬ maˇ k'oˆ laˇ. Hk'e ve te, awˬ pa ve teˇ hkiˇ pehˇ ve lehˬ maˇ shawˍ mehˍ. Lehˬ pehˇ ve leh ve sheˍ ve leh Hkriꞈ yaˇ maˇ chehˇ kiˇ lo k'ai leh, shawˍ yehˇ hk'aˬ ve mehˍ. Mehˍ kehˬ awˬ te, jawˇ dawˇ, yaˇ miˇ geh kiˇ, a shu chaw leh laˬ bia dawˇ, chi te u te shaw te leh, maˇ maw taˇ hpu shaw piˇ ve heˆ ceˇ. Oˇ hk'e te a, yawˇ hk'e te leh shawˍ ve te a. Yawˇ hk'e te maˇ caˇ leh a mawˬ, yaꞈ shaw caˇ peuˬ mvuhˇ hpe caˇ tuˬ maˇ cawˬ hpaˇ yaꞈ hpu. Hk'e ve kanˉ ca te yehˬ kanˉ ca te le, chi ve lawˬ shaw lehˬ kanˉ ca te le shu, kanˉ hpawˇ maˇ piˇ le. Nawˬ kanˉ te ve te, ve vaˇ hu shi te, awˬ vaˇ caˇ miˇ ve caˇ k'oˆ sheˍ. Lehˬ, te teˇ mvuhˇ ve $8, $9, no, I'm not gonna pay you. Yeah. Lehˬ, k'ai leh vaˇ hu shi te, hk'e te leh nawˬ ve laiˬ daˇ lehˬ, caˇ tuˬ mehˍ leh yaˇ k'oˆ sheˍ. Yawˇ liˇ te sheˍ yaˇ lehˬ, caˇ maˇ hpehꞈ. Hk'e te leh yawˇ dawˇ tawˆ sheˍ mehˍ. Oˇ, ngaˬ pa ve awˬ shiˍ pehˇ ve leh nyi hk'e te teˇ yanˇ mehˍ piˇ ve yoˬ. Lehˬ, ngaˬ pa geh chehˇ ve nyi hk'e maˇ te haw. A meh ngaˬ pa ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le ngaˬ te leh mehˆ shiˍ awˬ yehˬ kanˉ te peuˬ awˬ chiˇ daꞈ daꞈ, shaˍ daꞈ daꞈ awˬ chiˇ hk'e le caˍ ve ceˇ sheˍ. Lehˬ ngaˬ awˬ nyi hk'e te teˇ yanˇ, a ngaˬ te hpeˇ ve loˬ. Lehˬ ngaˬ te lo hpeˇ ve k'oˆ leh, awˬ pa geh tu leh k'oˆ sheˍ mehˍ. Awˬ pa geh tu leh k'oˆ ve, awˬ pa g'aꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ yaˇ paˍ awˬ hpaˇ tawˆ ve k'o, g'aˇ miˬ awˬ hk'aw lo hpaˍ maˇ hpuˇ to leh pehˇ hawˬ to leh, awˬ yaˇ teˇ nyi mehˉ teˇ nyi ve k'oˆ a tuˬ yawˇ shiˍ sheˍ. Lawˬ teˇ mehˍ. Yawˇ lawˬ sheˍ sheˍ hk'e te leh, lawˬ lawˬ leh yawˇ k'oˆ laˇ sheˍ hk'a yaˇ ceˇ, uˉ cuˇ lo pehˇ viˉ mehˆ lo k'oˆ a tuˬ laˇ sheˍ. Mawˬ e te a htaˇ, ngaˬ yaˇ ngaˬ g'aˇ g'aw sheˍ leh, ngaˬ yaˇ suhˍ maˇ tcuhˉ hkeh awˬ hk'aw nuˇ la, a mi te tcuhˉ hkeh nuˇ ve yaˇ meh tcuhˉ hkeh yehˇ maˇ la. Ngaˬ yaˇ suhˍ leh hkeh co mvuh co meh, awˬ yaˇ lo chi k'oˆ a tuˬ laˇ sheˍ uˉ cuˇ lo pehˇ mawˬ mehˆ hpehꞈ sheˍ mehˍ. Hk'e te leh awˬ yaˇ yawˇ geh maˇ gaˬ shiˍ lo hk'e le yawˇ tuˬ ce nyi mehˍ. Hk'e tuˬ ce leh awˬ yaˇ beˇ kuˬ le leh bvuhˇ tcuh leh kawꞈ taˍ haˉ bon viˉ paˍ lo haˉ bon viˉ leh awˬ yaˇ bvuhˇ tcuh mehˍ, yawˇ hawˇ sheˍ mehˍ. Awˬ pa ve compassion ha k'aˉ shiˍ cawˇ sheˍ. Leh awˬ yaˇ paˍ shiˍ hkawˇ ve leh, yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ caˇ, yawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve lehˬ, oˇ ngaˬ yaˇ paˍ mehˉ ve sheˍ, a meh k'oˆ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ yaˇ suh ve sheˍ, a meh a shaˉ k'awˇ tiˇ ve yoˬ. A meh nyi hehˉ taˇ kawˇ chehˇ-oˆ lehˬ, awˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve yawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te ve sheˍ. Laˇ peuˬ iˉ ve a taˍ sheˍ, nawˬ ve a yawˇ ha laˇ peuˬ shuˍ. A pu pehˇ daꞈ mehˉ taˍ sheˍ yoˬ leh, awˬ yaˇ paˍ haꞈ na ve viˉ laˇ. Hkiˬ nuˇ maˍ lo, Nike shoes maˍ lo ve, office shoe awˬ naˉ hk'aw te awˬ kehˉ maˍ ve te taˍ sheˍ yoˬ leh, nuˇ ve laˇ naˆ taˇ kawˇ chehˇ. Awˬ pa k'oˆ ve te yoˬ. Oˇ ve leh mehˉ sheˍ, nuˇ nehˬ pehˇ hpu mehˉ te caˍ chu laˬ sheˍ teˇ maˇ cawˬ ve mehˉ la leh, pehˇ daꞈ mehˉ te ve le a naˆ dawˇ htaˇ-oˬ, pawehˇ te a hoꞈ. Suh ve sheˍ k'awˇ tiˇ ve yoˬ, mehˉ ve sheˍ k'awˇ mawˇ ve yoˬ lehˬ k'oˆ ve sheˍ. Hk'e te awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ maˇ g'a te law. Lehˬ yawˇ awˬ na k'oˆ ve, yawˇ boss k'oˆ ve pa taw leh, yawˇ master k'oˆ ve pa taw leh, maˇ te te maˇ hpehꞈ, awˬ ceuˬ oˇ hk'e sha lo te sheˍ mehˍ. Celebration te mehˍ. Hk'e te awˬ yaˇ paˍ iˍ shiˍ teˇ maˇ chehˇ a yuˬ hpaˇ awˬ laˇ tuˬ sawˉ e cawˬ teˇ pawˆ. Ngaˬ pa lo ngaˬ nu geh chehˇ yuˬ mvuh jaˇ ve, ngaˬ na g'awˬ beh laˬ leh laiˉ hkawˇ laiˉ hkawˇ, police awˬ te piˇ laˬ leh nu k'oˆ leh nawˬ, la peˍ liˇ nawˬ ve sheˍ a pu daꞈ ma liˇ, ve deh viˉ sheˍ, hkiˬ nuˇ le lehˬ cawˬ ve sheˍ hk'e ve, nuˇ nehˬ teˇ maˇ pehˉ hpu mehˉ te ve, hk'e nehˬ le dawˇ leh te caˍ ve sheˍ. Ngaˬ g'awˬ neˬ hk'e te le maˇ te awˬ chawˇ geh, neˬ hk'e te tu le nawˬ a hk'aw le maˇ pehˍ, teˇ chaw maˇ pehˍ, awˬ yaˇ paˍ la kuˬ zawˇ sheˍ. Hk'e te awˬ pa k'oˆ ve, nawˬ maˇ meh, nawˬ ngaˬ geh chehˇ yehˬ, nawˬ 99 awˬ hk'aw lo chehˇ chehˇ chehˇ-oˬ. Hk'e k'oˆ chehˇ yoˬ meh. Nawˬ 99 awˬ hk'aw lo chehˇ chehˇ chehˇ-oˬ. Hk'e maˇ hk'aw 99 awˬ hk'aw lo teˇ maˇ meh laˇ sheˍ, nawˬ naˉ vaˬ, nawˬ naˉ vaˬ k'oˆ a sheˍ pa taw leh ngaˬ ha leh leh, chi taˇ leh bu leh te caˍ ve yoˬ meh, nawˬ teˇ chaw meh-oˬ. Hk'e maˇ hk'aw, awˬ viˉ vaˬ nyi ma maˇ sha sheˍ. Mvuhˇ teˇ yanˇ htaˇ awˬ viˉ vaˬ yawˇ lehˬ, awˬ k'awꞈ htaˇ maˇ meh sheˍ. Mvuhˇ teˇ yanˇ htaˇ meh leh sheˍ yaˇ, spiritual hpawˇ, yawˇ a hpawˇ, awˬ lawn yawˇ la kuˬ zawˇ sheˍ. Awˬ naˉ awˬ k'awꞈ meh laˇ sheˍ, a meh a co a hpawˇ maˇ k'oˆ meh hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Maˇ k'oˆ meh hpehꞈ sheˍ leh, hk'e ve shiˍ tawˇ ve nyi chi ve, hk'e ne ngawˬ ve, ha liˇ ha k'a sheˍ ve parable teˇ maˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. The younger one asked for his share of property. A shu k'oˆ hk'e ve leh, hk'e ve, the father lehˬ awˬ pa leh k'oˆ ve, a viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ pa lehˬ awˬ pa yawˇ ve parable tawˇ pa te k'oˆ ve, awˬ pa k'oˆ ve teˇ maˇ mvuhˇ naw awˬ pa k'oˆ ve meh. Hk'e awˬ yaˇ hk'aw ve k'oˆ, nawˬ leh ngaˬ yaˇ hk'aw ve chehˇ sheˍ. Laˇ k'awꞈ shiˉ ngaw awˬ yaˇ paˍ te sheˍ ka, awˬ yaˇ paˍ ve te sheˍ cawˇ chehˇ-oˬ leh k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ, oˇ ve leh shaw caiˍ hk'a leh, dawˇ ma tawˇ gaˇ leh awˬ pa geh k'oˆ ve cawˇ chehˇ-oˬ leh k'oˆ ve chaw cawˇ chehˇ laˬ. Maˇ cawˇ k'oˆ sheˍ. Cawˇ la maˇ cawˇ k'oˆ ve laˇ k'awꞈ shiˉ ve. Oˇ hk'e maˇ cawˇ ve leh, maˇ cawˇ. A viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ a kaˉ tuˬ laˬ sheˍ mvuhˇ ve shiˉ meh. Laiˉ hkawˇ laiˉ hkawˇ laiˉ hkui awˬ chi hkawˇ liˇ kaˇ piˇ sheˍ. A meh a kaˉ tuˬ laˬ sheˍ chaw teˇ hpaˍ le bon yehˬ cawˇ yehˬ lo maˇ k'oˆ a sheˍ sheˍ. Yaˇ a daꞈ teˇ hpaˍ, yawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a puˇ a pi teˇ hpaˍ a kaˉ tuˬ piˇ sheˍ. Laiˉ g'aˇ cawˇ hk'e maˇ k'oˆ, bon yehˬ cawˇ yehˬ lo maˇ laˇ sheˍ chaw hk'a pehꞈ cawˇ meh. Oˇ ve teˇ hpaˍ-oˬ lehˬ, a meh ve yaˇ paˍ chi a shuˍ sheˍ yaˇ. Bon yehˬ cawˇ yehˬ lo maˇ laˇ sheˍ. Way wrong way lehˬ, yaˇ k'o yaˇ awˬ chehˇ yaw k'ai leh leh, yaˇ paˍ ve te maˇ cawˇ hk'e ve, a meh a nyi awˬ hk'aw lo a kaˉ tuˬ piˇ leh G'uiˬsha a yuˬ sheˍ, ngaˬ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hkawˇ shehˍ hpaˇ yaˇ-oˬ, ngaˬ ve jawˇmawˇ yaˇ-oˬ, yawˇ maˇ heˆ ve ngaˬ htaiˍ hkawˇ shehˍ maˇ g'a-oˬ leh k'oˆ leh a kaˉ hkanˍ yuˬ tuˬ a sheˍ, bon yehˬ cawˇ yehˬ maˇ laˇ sheˍ. Uˉ, yaˇ paˍ chi ve a very similar lehˬ, shuˍ daꞈ jaˇ meh. Think about it. Oˇ ve teˇ hpaˍ a naˆ awˬ yanˇ maˇ ve maˇ leh sheˍ meh, a meh k'oˆ a tuˬ awˬ pon reach out. A pa e teˇ hpaˍ, yaˇ a daꞈ teˇ hpaˍ, yawˇ teˇ hpaˍ, yehˬ teˇ hpaˍ k'oˆ a sheˍ, chaw hk'aˬ ve maˇ k'oˆ a sheˍ, a naˆ k'oˆ leh k'oˆ ve, taˇ k'awꞈ chehˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha geh, G'uiˬsha k'oˆ ve, nuˇ nehˬ dawˇ leh la peˍ lo ce a pu liˇ pehˇ daꞈ meh te leh, hkiˬ nuˇ liˇ nuˇ a lo ce leh ha leh bon hkawˇ maˍ ve cawˇ a yaˇ meh. Nawˬ mehˆ hk'aˬ na lo duˬ duˇ duˬ duˇ leh k'oˆ leh maˇ mawˬ sheˍ leh, liꞈ hpu k'o k'oˆ sheˍ. Nawˬ miˇ ve cehˇ dawˇ shehˍ hehˉ leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ liˇ ka mi leh chiˇ mvuh cawˇ ce. Venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha geh k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, the minute he return to God, God will do celebrate on that person. The angel will sing, the drum, the music will play. Hk'e ve, a nyi ve maˇ k'awꞈ chehˇ cawˇ. G'uiˬsha, awˬ pa g'awˬ G'uiˬsha ce a nyi g'awˬ, yaˇ paˍ ve awˬ a nyi ce. The younger son wasted blessing. Awˬ yaˇ paˍ awˬ bon awˬ pa naˆ ve laˬ sheˍ, yawˇ ve leh shaw te suhˉ sheˍ. G'uiˬsha nawˬ ha awˬ bon naˆ sheˍ nawˬ te suhˉ chehˇ la meh. G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naˆ sheˍ nawˬ ve talent, nawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ yawˇ ve leh G'uiˬsha po kanˉ te tuˬ awˬ pon nawˬ shaw yehˇ hk'a chehˇ la kehˬ. Nawˬ hk'a k'oˆ meh a loˍ taˇ peuˬ yehˇ chehˇ la G'uiˬsha awˬ pon kanˉ maˇ yehˇ leh. G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naˆ laˬ sheˍ hpu taˇ shi taˇ lehˬ, nawˬ G'uiˬsha maˇ taˇ leh nawˬ hk'a k'oˆ meh shaw yehˇ hk'a chehˇ la. Nawˬ ha company awˬ hk'aw lo supervisor te tcuh sheˍ. Hospital awˬ hk'aw lo nawˬ ha supervisor te tcuh sheˍ, kanˉ te tcuh sheˍ lehˬ, kanˉ teˇ pehˇ ve teˇ ceuˬ te chehˇ haw. G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naˆ sheˍ hpehꞈ, G'uiˬsha maˇ naˆ ve kanˉ ve teˇ maˇ te tuˬ awˬ pon ca henˇ kuˉ tuˬ a hk'aw maˇ g'a awˬ te g'aˇ le henˇ tuˬ maˇ g'a. G'uiˬsha awˬ bon nawˬ a na ve laˬ sheˍ. Hk'e ve awˬ bon naˆ sheˍ pa taw, nawˬ kanˉ ca te leh hpu g'a laˬ sheˍ lehˬ, ve hpehˇ ca laˬ sheˍ, miˇ htawnˍ ca laˬ sheˍ, awˬ ceuˬ ve teˇ hpaˍ leh G'uiˬsha naˆ laˬ sheˍ. G'uiˬsha maˇ pehˬ ve nawˬ teˇ chaw leh maˇ g'a haw. G'uiˬsha k'oˆ nawˬ paw lo awˬ tiˉ nyi kuˬ ceh hk'e maˇ hk'aw G'uiˬsha yawˇ teˇ ceuˬ piˇ teˇ ceuˬ nawˬ awˬ bon naˆ ve ce. Nawˬ ve yuˬ leh nawˬ hk'a k'oˆ meh wasting your self te chehˇ la lehˬ, nawˬ hk'a k'oˆ meh yehˇ baˬ chehˇ la, G'uiˬsha maˍ piˇ leh. G'uiˬsha maˇ piˇ k'oˆ ve a meh ve hk'a shuˍ te ve yaˇ paˍ chi te ve, wasted. G'uiˬsha ve awˬ bon yuˬ leh ve hk'a k'oˆ meh, chaw yehˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yaˇ-oˬ, G'uiˬsha maˇ piˇ. For a country where no Christian activities are performed. Yawˇ pehˉ ve mehˆ g'uˇ ve ceh, Hkriꞈ yaˇ maˇ cawˬ sheˍ awˬ ti awˬ hk'aw lo, maˇ chehˇ sheˍ awˬ ti awˬ hk'aw lo k'ai leh, for lehˬ country lehˬ pehˉ ve mehˆ sheˍ awˬ hk'aw lo beh sheˍ mehˍ. K'ai leh lo gambling te sheˍ, holiday sheˍ, nawˬ G'uiˬsha geh maˇ chehˇ leh hk'oˆ mvuh gaˬ leh hkawˇ tawˇ maˇ gaˬ leh viˇ sheˍ hpaw e sheˍ. It's not late to return. Awˬ yanˇ maˇ shu mehˍ, awˬ nawˬ maˇ leh haw, Yeˍsuˆ geh k'awꞈ k'oˆ a to awˬ pon, it's easy to go return to your father, heavenly Father. K'ai lehˬ turn around, 160 degree turn around te leh G'uiˬsha geh k'oˆ ve, Oh Lord, I made mistakes. I been accept you, my personal Lord and Savior, but my life is kind of a struggle. Kind of a struggle. Now I'm completely, totally, I return to you. You, whatever you want to use, clean my heart, clean my mind. Ngaˬ awˬ nawˬ awˬ pon yehˇ g'a tuˬ shaw tsuhˇ hk'a leh, uˉ nawˬ leh nyi ma shiˍ shaw tsuhˇ hk'a leh, nawˬ awˬ pon yehˇ loˬ, ngaˬ beˬ k'awꞈ k'oˆ a k'oˆ leh, G'uiˬsha k'oˆ ve, G'uiˬsha nawˬ haꞈ haˍ jaˇ haˍ dawˇ ve te tuˬ yaˇ oˬ. Chi ve awˬ nawˬ maˇ leh shiˍ. Wasted, wasted taˇ te chehˇ, from country pehˉ ve mehˆ lo taˇ hpaw kaꞈ chehˇ. He realized that his father had kindness and love to his servants. Awˬ pa-oˬ lehˬ, awˬ yaˇ haꞈ haꞈ sheˍ haꞈ yuˬ sheˍ yaˇ. Awˬ yaˇ maˇ heˆ sheˍ, awˬ pa cuˇ ceˬ leh awˬ yaˇ pawˆ k'oˍ leh bvuhꞈ nyi mehˍ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo teˇ tawn leh cawˇ ceh G'uiˬsha venˇbaˆ yaˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ ceˬ k'ai leh g'awˇ tcuhˬ chehˇ ve k'oˆ ve liꞈ hpu chi teˇ tawn cawˇ ve mehˍ. Yeˍsuˆ yawˇ awˬ to ceh maˇ terrible te ve mehˍ. Jesus made himself terrible. God running. If the sinner go back to the Lord, go back to the Heavenly Father, God will start running first. Rather than the sinner run to the God, God will run first. Run and crumble and kiss, embrace te sheˍ. Bvuhꞈ leh kuˬ sheˍ. G'uiˬsha te chehˇ ceh nawˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ jaˇ sheˍ yaˇ oˬ. He returned to the father where he got forgiveness for his father. Awˬ pa geh k'oˆ leh venˇbaˆ lawˬ hpehꞈ ceh. Celebrate for he found his lost son. Awˬ yanˇ meh ve sheˍ k'oˆ g'a ve. Hk'e k'o yawˇ celebration te sheˍ yaˇ oˬ. Nawˬ leh ngaˬ a meh k'oˆ lo, awˬ nu teˇ maˇ shehˍ leh awˬ hk'aw lo reject self righteousness. Reject self righteousness. Self righteousness is deadly sin. A nyi awˬ to ngaˬ lehˬ chi jaˇ piˇ jaˇ, ngaˬ lehˬ maˇ yaˇ mehˍ, teˇ ceuˬ le ngaˬ lehˬ chi jaˇ k'oˆ ve lehˬ, deadly sin ceˇ mehˍ. Lehˬ ve, deadly sin ceˇ, venˇbaˆ ceˇ, suh lo naˆ lo lo te sheˍ venˇbaˆ hpehꞈ ceˇ. Refuse to admit wrong can destroy each of us. Lehˬ refuse te sheˍ, na kiˬ na cawˇ maˇ na, G'uiˬsha k'oˆ e maˇ na refuse te, a tuˉ te le reject te sheˍ, a tuˉ te refuse te paˇ ve, a nyi awˬ hk'aw lo teˇ pehˍ hk'e te cawˇ ve awˬ ceuˬ a nyi shaˍ tiꞈ taˍ te leh, hk'e ve righteousness is deadly sin ceˇ mehˍ. Yaˇ paˍ yawˇ hk'oˆ te le, yawˇ maˇ daꞈ hpehꞈ awˬ puiˉ ceˇ mehˍ. Nawˬ yaˇ paˍ kuˇ tuˬ le maˇ loˍ leh, ngaˬ lehˬ chaꞈ chiˇ jaˇ ve, ngaˬ lehˬ nawˬ yaˇ paˍ kuˇ tuˬ le maˇ loˍ, taˇ k'oˆ loˍ, awˬ ceuˬ leh k'oˆ loˍ leh k'oˆ leh, yawˇ hk'a k'oˆ meh maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ awˬ pa ha shawˉ e te sheˍ. Awˬ pa mehˉ haw, nawˬ k'awꞈ meh ngaˬ ha leh yaˇ, ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ, ngaˬ nawˬ awˬ pon haˍ caˇ lawˬ lehˬ, laˇ peˍ tcuh lawˬ, hti nuˇ nuˇ a lawˬ, a poˇ deh lawˬ, nawˬ a hk'e taˇ k'oˆ awˬ yaˇ paˍ lawˬ, awˬ ngaˬ maˇ daꞈ ve, ngaˬ pa ngaˬ taˇ k'oˆ hk'e, ngaˬ wasting my money, wasting your time, my time. Nawˬ hk'e hpehꞈ ve pa taw leh, ngaˬ awˬ yaˇ taˇ k'oˆ loˍ, yawˇ hk'a k'oˆ maˇ daꞈ shawˍ ve yaˇ oˬ. G'uiˬsha yawˇ ha venˇbaˆ hpehꞈ ve sheˍ yaˇ oˬ, awˬ yaˇ paˍ. The elder son disliked the party for his younger brother who came back home. Awˬ viˉ vaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ na k'oˆ leh celebration te sheˍ, jealous. Shu sheˍ teˇ maˇ geh sheˍ. Shu sheˍ teˇ maˇ cawˬ le a nyi awˬ hk'aw lo deadly sin ceˇ mehˍ. Shu sheˍ hkawˇ teˇ maˇ cawˬ le a nyi awˬ hk'aw lo venˇbaˆ nuˇ iˍ jaˇ sheˍ. Lehˬ poisonous cawˬ te sheˍ, tawˆ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ ve ceˇ a nyi awˬ hk'aw lo shu sheˍ hkawˇ teˇ maˇ cawˬ pa taw, awˬ pa awˬ yaˇ paˍ iˍ ma teˇ maˇ lehˬ awˬ k'awꞈ htaˇ maˇ mehˍ laˬ le awˬ hk'aˇ nawˬ mehˍ sheˍ yaˇ oˬ. For his younger brother was lost, but now he is found. K'o k'o awˬ yaˇ awˬ naˍ mehˉ laˇ sheˍ a meh k'oˆ mawˇ ve.